Siang-siang masuk kedatangan juragan gua lagi punya acara. Bang, orang mah datang kemari beri salam dong. Bang, maaf deh bang. Bukannya saya kagak mau beri salam bang. Saya mau capek apa mau dinyerang saya ke mercon. Ah, beda bang. Kalau emang tangan saya sama rombongan kagak berkenan di hati abang. Beda bang, saya ucapin assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, begitu tandanya lo orang Islam. Bang, burung galak di atas papan. Yang enak kurang makanin tape. Siapa saudara yang di depan? Pengantin sunnah baru nyampe. Tukang jamu anginnya kencang. Kedong dong di pinggir batu. Oh, ada tetamu baru pada datang. Tolong bang bukain pintu. Apaan? Kan itu kan masuk. Bukain pintu? Iya. Enak aja lu main buka-bukain pintu. Bang, kalau kata orang Jakarta, ada abang tentu ada none. Dari dulu udah ikutin tradisi. Gua nggak mau tahu satu rombongan datang dari mana mau mana. Lewat tempat juragan gua mah kudu permisi. Bang narik andong ke pasar Jumat, bawa muatan ke Keramat Jati. Saya datang sama rombongan dengan segala hormat, yang mohon diterima dengan senang hati. Oh, aduh, jadi abang mau diterima dengan senang hati. Iya bang. Bang makan ketupat di tengah hari, jangan lupa semur tahunya. Kalau abang mau lihat datang kemari, gua pengen tahu bang maksud dan tujuannya. Oh jadi abang pengen tahu maksud dan tujuannya. Bang paling enak kue donat, paling hijau di pasar Kenari. Kalau bukan mantan pengantin sunat, dengan nanti saya mau datang kemari. Apaan? Tantangan pengantin sunat nih. Oh jadi lantaran pengantin sunat abang datang kemari? Iya bang. Bang, tar dulu bang. Ini hari lu nganterin yang namanya pengantin sunat. Iya pengantin sunat. Sunat itu terdiri dari 5 huruf. Oh sunat ada terdiri 5 huruf. Dari 5 huruf ya boy? Oh, iya, ada S U N A T. Ada S U N A T. Iya. Lu tahu arti kepanjangannya sunat? Ya, kalau saya mah jangan tanya dah. S S. sudah kewajiban anak laki umat Islamnya harus sunat. Oh, jadi kalau S sudah kewajiban anak laki itu kudu disunat. Nah, iya. Nah, kalau U Ujungnya doang dikit yang dipotong. apa? Ujungnya kan ujungnya doang dikit yang Oh dipotong. iya, ujungnya doang yang dipotong ya? Iya. Nah, kalau N, N nangis sedikit mah wajar, yang apa juga anak kecil sunat. oh nangis sedikit wajar. Nah, kalau A, Apalah arti sebuah ujung? ujung-ujung Ya itu ujung sunat. Nah, kalau T, T, tongolin dikit coy. Bapak tongolin ini gimana? Maksudnya kalau dulu kan pakai sambuk tuh. Iya. Ditongol begini tuh. Jadi jangan diperagain, banyak anak kecil di bawah sumur. Gimana nih? Boleh masuk Pak? Enak aja lu main masuk-masuk. Bang, burung hantu mati ditusuk-tusuk ke daging kena uratnya. Ini hari malam tidur yang masuk sebab abang punya persyaratannya. Bang paling enak semur tahu dimakan enak rasanya. Iya. Kalau boleh tahu apa syarat-syaratnya? Waduh, jadi abang mau tahu syarat-syaratnya? Iya bang. Bang, bilangin sama juragan muda abang, kude lumping dari Tangerang, kedipin mate cari menantu. Maksudnya? Eh, pasang kuping juragan abang biar terang, tapi dulu jago-jago sini satu persatu. Oh, jadi bisa ngadepin jago satu persatu. Nah, yang namanya jago-jago sini mah banyak, Bang. Yang mana? Mana ya? Nah, ini, Pak. Ah, tenang, Bang. Ini orang asli sini nih, Bang. Ayo, lu jangan belakang emang anak aja lo. Bang, gue yang namanya palang pintu, Bang, bisa yang namanya naik jabatan. Apa gitu? Gue kenal sama Bang Boji lama. Oh, udah lama. Eh, palang pintu bisa naik pangkat. Abang dia bikin pangkat. Begini. Jadi bos pangkat ya? Bos pangkat. Oh, jadi lu mau tahu yang namanya palang pintu? Iya, Bang. Bang, kasih dulu, Bang. Apaan? Lu apa? Lu kemarin lu panggil buat palang pintu. Apa aku palang pintu baru berkali makan, suruh main palang pintu lu. Enak udah makan. Jadi gua suruh ngapain? Ya buka silat, kasih unjuk no juragan yang mau masuk. Yang mana yang mesti bongkar? Kasih tahu. Ya. Kasih tahu. Yang namanya tukang palang pintu. Betul. Kasih permainan Kota Bambu. Kasih unjuk, Bang. Bang Bulan Roa, jangan dihitung baca rawi kudu pelan. Maksudnya, lon, mau cakep aja. Eh, gua malu sama arwahnya Bang Pitung kalau ada Betawi kagak bisa ngaji sama main pukulan. Eh, lihat ini. Nah, ini dari sebagian ada tradisi buka palang pintu, yaitu blengko dan dalam satu set, ah, udah, Udah gitu. Lah, dikit amat. Eh, jangan banyak-banyak, banyak dikit bayarannya sama. Gua milih dikit. Ini bukan masalah bayaran nih. Apa? Ini main ikhlas nih. Oh, jadi lillahi ta'ala. Lillahi ta'ala. Ini makanya dikit aja gua. Eh, apa? Ya iyalah, pakai dilempar belum dimulai. Bang, cuma di Kota Bambu doang, Bang. Kemarin di Tanah Abang viral batu es. Ini ibarat kata bilang begini. Apa? Bibir duet di Palu. Iya. Gedenya satu tampah. Maksudnya, Yang Bang? punya lu, jangan malu-malu, dibuat kondangan juga apa-apa. Ya, dan lu juragan lu mau lagi ngomong kantong. Oh, nyawer. Oh, mau ngomong kantong. Duit, duit. Pahanya gatel. Ah, Lah, tenang, ada bos Fauzi, Bang. tenang. Ya paling dilempar sawer, lu dipotong gaji. Eh, lurus bukan sembarang lurus. Lurusnya bangun di sumur batu. Nah, awas, Bang. Ini jurus Bang, awas, Bang. Bang, mau lihat, awas. Nah, tuh. Ini mah tuh aku, Bang, tuh. Ini mah, oh, iya. Tungguin lah. Alhamdulillah, wa syukurillah, kalau boleh tambahin lagi lah. Tadi yang lempar siapa ya? Ano? Pak Darsa. Iya. Pak Darsa siapa ya? Mertua gue. Iya. Lu minta sama mertua lu sama. Kalau gue minta ame mertua gue yang laki mah udah kagak ada yang emak no lagi di rumah. Ini nggak mau palang pintu keluarga jadinya. Ya iya. Kasih unjuk. Ayo. Kasih unjuk. Maju, maju, Silat. sekarang maju. Wah, maju, maju. Maju, silat. Maju, silat. Yang kemarin diajarin. Maju, Bang, maju. Ayo. Gendong, Bang, gendong, Bang. Ayo. Maju, ayo. Iya. Lihat ini kagak mau. Oh, jadi nggak Yang, mau. yang gedenya aja dah. Yang gitu. gedenya, Bang. Iya. Nih. Mana ini jagoan lu? Iya. Ini mau tukang delman yang di Palmerah. Ini palang pintu keluarga nih. Lu jangan bawa-bawa. Oh, begitu. Iya. Ah! Nggak usah pakai teriak, Manun. Gua juga kenal. Lah, mulut-mulut siapa? Gua tahu mulut lu. Bacot-bacot Gua siapa? tahu bacot lu. Majalah buat lu. Masalah. Udah ganti. Udah ganti dari mana? Dari dulu tetap masalah. Eh, kok nggak bisa ngomong masalah? Lah, itu lu ngomong, gua tonjok lu. Lu tuh ngomong. Lu girang. Ya, aku marah. Girang dari mana? Oh, lu marah. Lu marah no, lu tuh girang banget, yang girang no. Bukannya gua. Gimana nih, Bang Aska, kita lanjutin? Gak tenang, Bang, sama Bu Dewi gak tenang. Lagi dipikirin, Bang. Lanjut. Asik. Lanjut, lanjut, sawerannya tambahin, Aska. Iya, Bang. Ah! Iya. Nah, gua demen nih. Eh, kalau lu pengen tahu dalamnya rawa, lu mesti tahu yang namanya Kali Semana. Maksudnya, Bang? Kalau lu pengen tahu siapa gua, sedikit gua buka permainan. Wah. Musrik! Musik. Stop! Stop! Jangan kata orang tahu gua bejek hancur. Lah, gua juga bisa kalau tahu lu punya hancur. Batu es lu inget kamu? Mana jagoannya? Ya, jago lu banyak, tenang. Botol Yakult, mana lu? Buset, lu ngumpet aja lu. Mojok aja lo. Masih mau. Ini lu lawan botol Yakult. Gua tabrak busway. Apaan? Gua tabrak busway. Lu mau ngapain? Yang mana jagoannya? Lah, gue. Abang bener jago. Lah iya, siang-siang hari ini, siang-siang, apa sih mah? Kalau lihat bini gua ketawa bego. Aduh, ini makanya. Lu mah tolong piara. Gara-gara lu ini. Eh, lu orang Kota Bandung jangan salah yang namanya pantun. Oh, begitu. Lu ikutin gue. Siap. Gue. Gue. Suara Cikibar. Suara Cikibar. Muka gue. Muka gue. Jember. Eh, buset. Lu bilang Jember muka gue. Eh, kamu tangan lu tebal yang Lah, iya. main palang pintu. Nih. Bos. Oh, bohongan. Tangan gua yang bunyi. Nggak boleh begini. Aduh. Gue boyongan mah, sumpah nggak. Gua nyontoin. Buset dah. Lu berani ngelawan. Gua usah dibisikin sama nenek-nenek. Apa, Mbak? Merah-merah gua ada 5, makan enak rasanya. Maksudnya? Lu kalau berkelahi kudu yang lama biar tambahin lagi sawerannya. Amin. Tambah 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 gue tambah. Eh, lari-lari di siang hari kembang hitam bukan tentu mati. Wah, lu. Nah, Oh, gua kata juga apa? Gua kata juga apa? Gimana dah? Kita dulu. Itu dulu dilempar, Bang. Nah. Eh, Hei, Ayo. diam, udah diam. Ini urusan gue. Gua cekul. Biarin. Gua rokok dapat 3 bungkus nih. Eh, bentar, bentar. Ini bentar dulu. Nggak tahu. Ini berapa? 50. Salah. Dari mana salah? 200.000. 200.000 dari mana? Hah? Ini berapa? 50. Ini 50. 100. Ini 100. Ini 50. 50. Ini 50. 200. Ah. Itu bohong. Kaki lu lebar banget. Lu pinter lu. Kenapa? Ini ngebohongin bini lu, gue dibohongin sama lu lu. Eh, lu jagoan ributin duit mulu lu. Lah iya, eh kayu panjang malang melintang ambil gergaji potong pinggirnya. Eh kalau tahu namanya penghalang nih gue palang dadanya. Waduh, ada Miss L girang banget dari Ah, kemarin, eh. Bang. Pengen nonton palang pintu gue. Ayang Beb, maju Ya, elah, Ayang Beb. Eh, lu tahu? Tahu kalau masalah duit-duit begini gua kagak pernah ambil. Oh nggak pernah lu ambil. Gua selalu sedekahin. Oh sedekahin ke masjid. Anak bini gua nungguin. Mungkin lu saweran buat anak yatim lu. Makanya lu mau ngapain siang-siang hari? Oh, lu pengen tahu gua pengen ngapain? Lah iya. Eh, gua tanya dulu. Kak, ini abang lu bukan nih? Jangan bawa-bawa begitu. Eh, bentar dulu, lu nunjukin abangnya, kemarin gua muda. Najis kan. Udah di sini nih, cuy begitu sama kita nih. Lu mau ngapain? Gua pengen nganterin juragan, gua pengen masak. Masuk. Masuk. Masuk dari mana? Iya. Kenapa jadi lempeng? Lu banyakan main FF lu. Lah lu, lu udah nyawer belum lu, Bu? Lu panglima kita di belakang bang siapa, Bu? Mana tuh? Lu bang Eh, jangan. Eh, ayo Rok. Ayo. Ayo orang jangan cengang-cengang ya, gigi lu udah nggak ada sini lu. Eh, Tadi lu dia udah ngomong-ngomongin gigi. Lah emang gigi lu mana? Ini apaan lu? Lu mau gua gigit tipes? Cuma lubang hidung tiga. Ah, itu mah lubang lindung. Lubang hidung. Eh, nggak usah begitu. Ikutan jadinya urusannya. Eh, lu begini coba. Gua lihat jari lu. Jari lu kayak pisang Lampung, monyong. Main nabok-nabok aja. Jadi lu bisa ngabung ini apaan nih batu gede-gede? Lah, dari mendingan batu gede daripada lu ambek yang gede. Lah, gimana ambek jadi, lu ngapain jadi? Eh, sekarang gua tanya lu mau ngapain? Gua pengen nganterin juragan, gua pengen duduk di persalinan. Pelaminan. Pelaminan tak gua tonjok bonyok lu. Kemana lu? Lah gua salah mulu ngomong. Lah lu pleset-pleset mulu. Eh, Eh, ah, lah. Aja, aja, aja. Ikut-ikutan gua aja. Lu bikin malu jangan Lu latah. jangan ngagetin. Jangan latah, Woi. kebul. Lu dari belakang. Jagoan latah. Lu duluan urusannya. Gua punya mukanya berminyak banget. Eh, lu mau tau gak ada kenapa? Makanya. Lu, gua sudah datang jam 9, mulai jam 1. Lu mau tau gua udah ngapa-ngapain, udah ngapa-ngapain. Sini. Lu bukan masalah jam 1. Iya. Kemarin gua ini begadang gua cuma bertiga. Seharusnya nama lu ada, bego. Mal, sumpah sama bayaran gocap muka gua bengong mal sumpah. Gak usah ngomong bayaran. Ini palang pintu keluarga. Oh iya. Lah lu bagaimana, Pon? Oh, emang itu aja lu tadi lu. Lu mau main palang pintu apa mau curhat nih? Lah curhat jadi main palang pintu jadi tebak-tebakan jadi berantem jadi. Oh, lu main tebak-tebakan sama gua. Lah iya. Lu ngadu kepinteran. Oh jadi. Eh, mobil-mobil apa yang sopirnya banyak? Eh, Eh, Pon, di mana-mana gua ngeliat nyupir gua cuma satu. Ah, lu kalau begitu kurang pendidikan. Mobil-mobil apa yang sopirnya banyak? Supirnya kembar. Salah. Ayo. Apaan, Mal? Nah, kebetulan nih kalau masalah supir, Bang Didi jual beli mobil. Nah, Bang Didi Iya, sama Bang Didi. Tanya supirnya banyak apaan? Mobil apa? Yang ini begini aja mah Jangan alasannya. cuma buka bengkel doang sama Carlos nih. Iya, grand opening gua promo di sini. 5 kali dapat sekali. Lu nyuci dong motor. Oh iya, lu punya motor ya. Ayo cepetan. Gua gak ada sama lu mal. Eh kempes. Apaan? Gendut, kempes. Mobil apaan yang sopirnya banyak? Lah gua nggak tahu. Lu kagak tahu? Iya. Lu udah gendut bego lagi. Lalu tolong nanya orang bego. Gimana urusannya? Mobil-mobil apa yang sopirnya banyak? Lah gua nggak tahu. Mobil bis penjemput supir. Maksudnya emang? Maksudnya apaan sih urusannya? Mobil bis penjemput supir, isinya supir semua tuh bis. Oh lu jadi kayak begitu? Iya. Eh monyet-monyet apa yang paling dua? Nah lu. Hah? Monyet palanya dua. Iya. Ya kok gak enak ngomong saudara lu. Monyet jangan ngomong saudara urusan ini. Ya, tadi lu bilang apaan? Lah iya monyet-monyet apa yang paling dua? Ya ini kan ngomongin saudara lu berarti. Lah kembaran urusannya. Gimana lu? Gua kagak tahu kalau urusan monyet. Lu nggak tahu? Iya. Lu tanya sama juragan lu. Tahu bang, monyet apaan bang? Monyet yang kepalanya dua. Ya. Ya, monyet satu nongol dan satu nongol, cuma jadi dua. Salah. Tapi apaan? Monyet ngumpet. Ngumpet satu. Lu nongol kepalanya. Ah, elah sakit. Lah kira gue kira monyet. Lalu lu ngapain ngomongin monyet? Kan tebakan, gua tebakin lagi nih. Iya. Binatang apa yang paling ganteng, paling keren? Aduh, apaan? Gua tanya lu. Apaan nih? Burung. Binatang apa yang paling Minta keren? aja sama lu buruk apa nyatu ke gua nunjuknya? Lu kira gua beduk? Lu bisa jawab? Kagak. Beruang. Binatang salah bukan. Binatang apa yang paling keren? Kuda. Kuda dari mana kuda bau? Eh, kuda kemana-mana pakai kacamata, kacamata kuda. Pakai sepatu, sepatu kuda. Lah iya. Kagak ada binatang yang pakai sepatu. Lah Kuda pintar lu. doang yang paling keren. Lah gua juga punya. Apaan? Eh penyanyi penyanyi apa yang paling kuat? Agung Hercules. Salah, tanya lu penyanyi lu tahu kan penyanyi lu. Penyanyi yang paling kuat. Pak. Penyanyi kebanyakan vitamin. Apaan lu bilang? Penyanyi penyanyi apa yang paling kuat? Sebenarnya gue tahu, cuma kalau gue jawab jadi kagak lucu. Lu aja ntar mau bacok. Apaan, Bul? Apa? Lu apaan? Lah lu nanya gue. Gua nanya lu. Ya gua kagak tahu tuh gua bilang Agung Hercules kan bukan. Salah. Habis apaan? Ayo ting ting. Eh, Ayu Ting Ting dari mana kuat? Ayo ting ting mana nyata? Ayu Ting Ting perempuan. Goblok. Ah, lu aja sama juga. Ayu Ting Ting belum mana kagak kuat ya. Lu nggak tahu? Apaan? Ini benar Ayu Ting Ting. Bukan. Lu dengerin. Apaan? Kesana kemari membawa Alfamart. Alamat. Alamat. Elah. Alamat. Alamat. Lepas nih. Eh dikit lu, Apaan, Dukit? Apaan lu? maju dikit. Lah ini Lu pakai singkat-singkatan lu. Lah, bahasa WA. tahu. Jadi lu mau bagaimana sekarang? Lah mau kelahi jadi. Lu berani sama gua? Lah ngapain takut? Eh lu kagak takut sama gua? Lah kagak takut. Macan cium tangan sama gua. Gua macan cium tangan. Buaya gua suruh beli rokok. Buaya lu suruh beli rokok. Eh, Terus? polisi tidur gua injek. Wah. Oh hebat lu. Lah, Polisi lu. Polisi lu injek. Polisi tidur gua injek. Polisi. Polisi tidur gua injek. Polisi lu injek. RPA cuma pindakan. Kita gua tonjok. Susah ngomong sama IQ-nya lemah. Lu kalau gua tebak udah berapa? Ayo cepetan, Pupun udah narik napas loh. Biarin. Bagaimana biarin? Nah ya udah nyari gue tutup. Silaturahmi bukan hanya lebaran tapi penuh kesadaran. Eh menang kalah bukan jadi jamin kita jalin tali persaudaraan. Ayo lah. Lah ada apa? Buset. Pakai balok lu. Mana pakai balok, pakai kaki. Tadi kayu dolken. Begini gua kena. Lagu lu. Eh taruh. Orang kalau yang orang-orang normal ada lehernya, lu kagak ada lehernya. Ya ada, Mbak Don, ya ada Don. Ada. Musik. Bayaran mau gede lu. Woi, woi. Eh. Eh, woi. Oke. Woi. Woi. Ya elah. Jorok. Kawan gua pengen disosor juga. Lu LGBT lu. Ya. Bukan teman lu, tau. Kawan. Temen mah temen, kalau masuk duit mah bukan temen urusannya dah sama gua Lah berantem belain aja. dia biar masuk lu yang dibayar. Lah iya. Ayolah kalau begitu. Kita transfer aja lah. Woi! Eh! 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 Ah! Eh! Eh! Ya, ya, ya. Ih, apa? Tak dulu golok lu tajem ya. Yang jatuh gua goyang. Golok lu tajem. Di Jamal, Tri. Bang kagak perjanjian mal, gua kan lagi sakit mal. Gua lagi meriang mal. Lu ngeliat gak? Kita main di tempat apaan? Ini. Cucian motor kan? Iya. Gua kirain truk yang masuk, gua cuci. Jamal emang kebangetan nih Jamal dah. Ini. Kasih yuk. Lu diem aja lu, Tadi maju. Tadi gua udah maju. Gua di sini suruh buka kumbang doang. Maju. Apaan lo maju-maju aja lo? Berantem lo sama adek lu. Apaan? No, Lu jangan ngomong ke adek, bego. Lu main palang pintu bawa adek. Tentang mirip cuma beda bewok lu. Eh, bilang palang pintu saudara. Makanya. Lu diapain tadi? Saya dijatuhin pagi. Tadi lu jatuh. Iya. Hebat lu jatuh. Jatuh hebat. Lah, mengapa? Jamaah. Oi. Gendut, gendut. Ini bagaimana? Satu rombongan lu mau pulang apa kagak? Ini hari pulang, ntar malam gua pulang kalau rombongan gua masuk. Jadi rombongan lu kalau udah masuk lu pulang? Iya. Nyari lu kagak mau pulang? Kagak bakal nanti pulang kalau lu masuk. Biar kalau gitu gua yang pulang. Eh, pulang, pulang. Apaan? Main gua boleh. Lawan. Lu jangan main air lu. Jorok. Awan. Tenang aja lu, penting bayarnya tambahin. Apa lo lihat? Eh, taruh lu sendal gua. Kalau ke celana Jumat. Mana lagi jago lo keluarin? Eh ini, Ada. lo, Gua sama gua. ngapa lo? Kapan lagi ngeliat adik abang berantem? Biarin jangan ada pisahin. Biarin. Di satu rombongan mau pulang apa kagak? Lah jangan sembarangan nyuruh pulang kan belum duduk. Jadi lu mau duduk di bangku pelaminan? Iya, lu mau duduk kan? Bang mau kalau ditanya. Tadi bukan lu Ini nanya. Lagi Jangan pakai mikirin lama. lu juga dipikirin ya. Eh tung-tung alang-alang rumah gedang di pinggir jalan. Eh biar kata pala gua buntung nyawa gua melayang. Belum. Eh, dah. Apaan tadi gua lupa. Tung-tung alang-alang rumah gedang di pinggir jalan biar kata pala gua buntung nyawa gua melayang nih. Pengantin gua kagak duduk duduk pelaminan lu pulang. Lalu jangan sembarangan. Apa? Dibayar belum ngapa belum udah disuruh pulang. Udah makan lu tadi lu. Jadi suruh pulang. Eh mana pis? Mana pis? Sa. Eh, apa di sini orang-orang? Mana bisa? Ah, sakit. Lo nyucipit mulu. Ini lu kenalin golok gua, golok tajam paginya di atas, siangnya di gerinda. Maksudnya? Kalau ngomong sama gua jangan bangetan kejem dan pulang bini lu jadi janda. Hah, cocok. Eh bininya dia ada bang ipar lu bego. Iya, aduh palang tanggung gua. Eh Jakarta kampungnya Betawi tempat orang mencari makan. Belum. Eh. Gua kalau nggak ada lu kagak lari ntar ucus lu gua kecipratan apa lu? Sekarang jangan pakai lama bang, beliin juragan CP Citem buat dipakai ke pesta hajatan. Maksudnya? Eh juragan, saya benci yang namanya berantem. Wah. Mending kita jalin tali persahabatan. Jadi ini hari maksudnya damai. Berantem udah pantun udah damai yang belum? Damai bang, silakan Ini bang. damai. Jangan pakai berkelahi. Ya, eh. Oh, saya sakit PA. Lah kenapa? Lu beneran sih? Lah gua dibayar mah kedit beneran. Oh, jadi begitu. Cuman belum. Jangan ngomongin bayaran gak enak sama Jamal. Biar jauh nih. Hei, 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 ada, hei, hei, ada, hei, hei, ada, hei, hei, minggir. Lu minggir aja situ lo. Biarin lu deket-deket ngapain? Sialan. Hei, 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 hei. Hey! Ini gua masih doyan. Emang anak lu liat ini makan gituan. Mantap. Ah, gimana, Bang? Apa yang udah boleh masuk ke rombongan saya, Bang? Waduh, cukup lah, Bang, cukup. Bang, tar dulu, Bang, udah kepalang tanggung nih, Bang. Sekali lagi, Bang. Apa tuh? Ini dia mau yang namanya berantem beneran nih, Bang, katanya, Bang. Siapa? Dia kesel sama temen lu. Kenapa? Nih, yo, maju yo. Gue suruh maju. Lu maju. Benar. Benar. Cakep tuh. PA. Gua ngomong kayak di dalam laut. Ganteng lu. Lu katanya kesel sama temennya Bang Adi. Ini jelas. Lu lawan. Gue belain lu. Di sini, Bang, pembuktiannya, Bang. Gue belain. Lawan nih. Bukan masalah kesel, Bang. Gue di sini kagak dibayar. Tenang aja. Tenang, lagi pikirin. Oh, buat gue. Tenang, lagi pikirin. Buat gue nih. Pulang aja mana? Ya, bujuk. Eh, lu pulang tuh semua. Gua pulang bukan kagak PKK lu mau pulang gue. Pulang. Lu bilang ini. Mau pulang. Bang, kata suruh pulang, Bang. Eh, kagak bisa. Kagak bisa katanya. Ada gua di sini yang bakal nolongin lu. Ya, hubungin. Nantangin gua lu semua. Lu ngajangin gue lu. Hah? Gua lu. Biasa aja kok. Tak balas dibayar kontan gue. Ini beneran nih. Ini lu kagak ada bayaran, ini nyamper beneran. Kali aja. Ini masa nggak ada bayaran gue masuk rumah sakit Ya ini. kalau nggak ada bayaran tenang yang nyawer kalau ngomong kamu mau royal-royal. Oh iya. Nah itu yang untuk tunggu. Kos Pauki tadi udah baru 500.000. Biasanya ini 2 juta. Entar juga lagi lempar lagi. Oh, lempar iya. duit. Ini lempar sendal. Ah, bujuk. Tenang. Eh, lantaran kayak gini ya udah gua mah. Enggak bakal nanti gua balik. Lu jadi berani lawan gua. Eh, udah pasti nih kalau udah nantang gue. Bener begitu. Lah iya. Gua kata balik-balik. Enggak bakal nanti gua balik. Tetap lu mau masak. Masak? Eh, masuk. Masak gue sok. Biar kalau tiduran gua injek. Eh, mendingan aja gua kencingin. Biasa. Lah bujuk lah kayak gitu udah lah. Balik. Enggak bakal nanti gua balik. Oh, jadi begitu. Lah iya. Kalau masalah duit gua nomor satu. Enggak bakalan. Lu yang nantangin gua yang dapet duit. Enggak bakalan. Kalau gitu ini hari kita beneran. Ya iya. Balik. Enggak bakalan nanti gua balik. Belum tahu lu siapa gua. Enggak kenal sih lu siapa. Gitu. Iya. Kalau gitu gua kenal. Woi, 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 berisik. Bukan berantem lu. Gua tonjok lu beneran Lu lu. berisik pengantin nanti masih basah. Tahu lu. Gua bikin kepala gua puyeng lu. Kenalin nih. Nama gue Rio bin Ali Topan. Semua orang tahu di sini gua yang paling tahu. Mau yang bilang. Ngomong sesuka hati lah. Eh, lu ngomong semua di depan gue. Sopan, yang sopan. Gua lagi yang dapet. Sopan ngelemparin gitu. Balik. Lanjutin. Lu nggak punya pantun. Lu pantun lah belum kelar, nyuruh gua pantun. Iya. Beli tali. Beli tali. Di pasar Di pasar Krukut. Eh, burung perkutut. Di pohon Di buni. pohon buni. Masalah Masalah berkelahi. Gua nggak takut. Gua nggak pernah takut. Yang gua takut. Yang gua takut. Sama bini. Bini lu kan galak. Nah, ayo, lu mau nantang gua? Jadi kita mau nantang Iya. Bang, kalau kata Niki Aprilia bilang dunia ini panggung sandiwara. Waduh, dia pakai sajak jadinya. Ada cerita pasti ada peranan. Jangan bergerak, jangan banyak bicara. Bentar lagi gue banting, gue pepesin dalam kamera. Apa lo bilang? Lu ngoceh aja burung kutilang. Ya. Lu nyuruh gua pulang, ntar batang lu bukan aja hilang. Gua main batang hilang-hilang segala. Ya mau batang mana yang penting batang mah gitu Gua kan. mau mati-matian mau. Lah iya. Gua di sini, gua di sini. Kebiasaan kalau main gua lagi di situ, gua di situ. Gua kenapa pindah? Lu pindah dari tadi gua di situ. Gua di situ. Pasang kita ke dalam. Lah iya gua pasang tuh. Oh, gua pengen tahu main apa. Bangun, udah bangun. Pakai lepis, pakai aku sakit. Balik kalau mama sakit. Yuk pelan-pelan yuk, cara mainnya kayak gitu yuk. Gua dibayar sama dia nih. Lah, Eh, tai masalah. Lu kayak lincah banget. Lu kan berarti sama berdua. Apa? Jangan pakai ilmu dalam dong gua kena. Ngapain lagi di situ? Lah gua dong. Habisin. Gue udah bonyok. Eh Rio, eh Rio, kita nunggu lagi loh. Oh, begitu. Eh, perjanjiannya main golok, yo. Ya, dia kalah dulu. Le, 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 bunuh le, bunuh le. Matiin le. Le. Puas tuh. Udah bang, kamu udah banyak yang datang bang. Gua udah pesen kopi yang dingin kopi gua. Ntar bayarin lu. Ini mana nih Bang Juna yang mau Dewi? Oh lagi ketemu tamu bang. Bang, sebenarnya yang lu bawa buat tegar sini bang. Iya. Siapa sih yang lu bawa? Eh, yang gua bawa nih Bang Aska, bukan Suna. Bang Aska, mana Aska? Mana Aska? Eh, itu yang ganteng. Nah nih Aska, lu ngomong dari tadi Aska memang ponakan gua deh kok. Ngapain gua halang-halangin? Nah, lu terus aja. Nih. Oh ini Aska? Iya. Emang gua tunggu-tunggu bang biar dia duduk di pelaminan. Oh, begitu. Bang, kalau saya cuma bisa bilang bang, ubur-ubur dari Cinangke, ikan mujair di dalam kolam. Iya. Ini hari malam tidur dari